Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 2 tarík cúkkurbar, juma mubarok. Añárar muhtarom janab mastor Nur Muhammod bái Faramfurur. Acá gorí tañí añárar Efzahána gánor modé aijja 2-3 bosórottú beci ar alhamdulillah añárar Efzahánar bani komitir bútottún mastor Nur Muhammod báire caramat abas soledde añárar Efzahána gán. Tañí alhamdulillah tañír uggúa bái zibá niki decór uggúa ettá bolu. Ó tañílla bóliyeré hás gorí duniyaittú entekal ói giyé dé añárar Efzahána gánor modé hótom fora diyé dé, mujima alhamdulillah 25 zon lóti fuain dé duwá hótom foijjé dé ehón ehón. Acá gorí hás gorí mastor Nur Muhammod báiye ze fuain cóinninore hótom foranor sáñte ehón hádiya diyé dé, hádiya ín fuaindor átor modé diyé dé. Ar beci beci cúkuriya hás gorí mastor Nur Muhammod báiye ze moksud loiyeré hótom fora diyé nizor bái uggúa madarasar gorib guruwa maa boinindor hédmot goittó dé Faramfurur uggúa uggúa ettá. Aijja tañí duniyaittú entekal ói giyé dé tañílla bóliyeré hás gorí añárar Efzahána gánor modé uggúa ze hótom fora diyé Kuranor fottí uggúa ayator juzor bodola. Hásatán hás gorí tañír zella bóliyeré hótom fora diyé tañír kobor oda tarár modé foóñsai douk. Amin ya rabbal alamin. Ehón ze fuaindóre incállah one hádiya dibolla hoiyón ziya. Ehón fuain cóinninore hádiya ín lefafo bóri bóriyeré diya zar diyé ziya. Beci beci cúkuriya hás gorí. Ei alhamdulillah, añárar muhtarom janab mastor Nur Muhammod bái Faramfurur. Tañí aijja icára mutabek tañír Bangladecór Efzahána diyan madarasa soladde sairgán fañsgán foijjonto endilla Bormar modé yó tañír icára mutabek hás gorí Faramfurur diyan bor madarasa asé jamiya yíanor modé beci beci hédmot gorér. Te añárar Efzahána gánor alhamdulillah honó bebosta no accíl dé báiye zetún ziyán zorurot lager yían fura gorér dé ére bútore. Acá gorí hás gorí mastor Nur Muhammod bái Faramfurur tañí ze fuain cóinninore hádiya dibolla hoiyé ziya. Acá gorí fuain ínore ehón fottí zonor átor modé incállah bóri bóri diya zar diyé ziya. Beci beci cúkuriya hás gorí Allah báiyor moksudore Allah fura gorouk, báiyor ze hótom fora diyé añárar Efzahána gánor modé, e hótomor isale sóab ín bolu báiyor kobor oda tarár modé foóñsai douk. Acá gorí hás gorí muúmikká endilla koumor millotor hédmot goríbolla mastor Nur Muhammod báiyore Allah taala toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Beci beci cúkuriya hás gorí, ze bái báiye añárar alhamdulillah hótom fora diyé, ekzonore 50 tiya dóri tiya dibolla diyé. Uggúa fuare 1500 tiya dóri tiya dibolla hoiyé. Ei ehón incállah fuaindor átor modé lefafo bóri bóri diya zar diyé ziya. Beci beci cúkuriya hás gorí añárar muhtarom janab mastor Nur Muhammod báiyor ze moksud loiyeré uggúa ettá bóliyeré ze hótom fora diyé, e hótomor isale sóab ín mastor Nur Muhammod báiyor gana guccí, bolu báiyor gana guccí, tarár kobor oda tarár modé foóñsai douk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.